Mami Shatta Wale. Mo. Gamɛi kɛɛ kɛ ni etsu mango, kɛ etsu. Eji ŋma ni mɔ fɛɛ mɔ baana. Nakai ni. Wɔbaana. Number 5 Ningo Street. Wɔ ni kɛ lɔ, Ningo maŋ nɛɛ bii fɛɛ. Hey! Okutu kpɔtɔ, okpɛ fa. Bomboclaat. Make you mess up again. Oh, aje ŋɔɔ ee. Magbo mashi nɛ. Number 5 Ningo Street. Nyɛŋa nyɛmɔ awo, nyɛhu nɔ mɛ, nyɛya mɛ, nyɛfɔ Nyɔŋmɔ mani ayi ko. Kɛ ŋmɔ Nyɔŋmɔ mɛ ŋa nyɛ de kpa ko nyɛsu kama kala. Ni nyɛma ni nyɛbagbe nɔ, nyɛha osɔfo kɛ osɔfo mami kla. Nɔ nɔ na ŋɔɔ ma. Efee mi naakpɛɛ po akɛ bo otee electricity bii ajɛ no atsɛ amɛ kɛba shia. Be ni kɛ ŋmɛ aloo mi yɛ tsɛ kɛ ŋmɛ baana nɔ ko nakai. Yɛ shia nɛɛ mli lɛ, mikɛɛ bo. Osɛɛ okɛ makwɛ, makwɛ osɛɛ ona. Nɔ nɔ osɛɛ makwɛ osɛɛ. Number 5 Ningo Street. Mɔ shɛ abi yɛ nɛ. Bɛn kɛ nya. Asha. Ŋkɔ abo. Hey, yɛ, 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 yɛ. Osɔfo, esu lɛ jɔn. Ewu mi fɛɛ nyɛ mamu. Osɔfo, esu lɛ jɔn. Esu lɛ jɔn lo. Osɔfo mami. Esu lɛ jɔn lo. Ma nyɛ gbogbo. Osɔfo mami. Na. Osɔfo mami. Number 5 Ningo Street. Miba shia nɔ onu. Kojo Jetia, onu naa wa ee. Number 5 Ningo Street. Coming soon on Ribi TV.